Estaba mal nomás. Eliminatrix. Para la próxima época voy a tener una interfaz completamente hecha por mí. No, no sé si voy a seguir usando API con todos los dramas que tiene últimamente. Sí, tiene muchas dramas, seguro. Y la Kou que ve al Discord, dice Fraga. Ah, sí, pero sí conozco ese addon, sí eran como los dos populares, pero antes me funcionaba mal el World Quest List, ahora el World Quest Tracker está funcionando mal. No entiendo. No, pero ese Fellblade casi me crucifica, weón. Pero vale, Fragance, sí conocía eso. Que son los dos más populares, no hay otro. Baja relenta la vida del mod, man, lo veo al 70%, estoy un montón. No, weón, sí. Es una pelea de 10 minutos de tanque. Ya, por lo menos, el World Quest List me está mostrando todo. Un avance. A ver. 4, 5, 6, 7.
Ya, el World Quest List está funcionando bien. Me traquea todo. ¿Por qué el World Quest Tracker no traquea todo si una parte de la interfaz de Blizzard que tiene que agarrar? No entiendo. De hecho, salió una lista de eh, de la gente que ha conseguido 9 títulos de Mythic Plus, el 0,1. O sea, todos, desde que salieron. ¿Ok? Mm, Y Megan está en esa lista, a ver. que han sacado todos los títulos de Mythic Plus. Está Kirasis, Banshee, el Hunter, Herjax, Equibus, un par de rusos, la Megan, Nubadin, para la tanque creo que era, el Shannon, el Shaman Healer este, Critcade, el Warrior, Aguanta un toque, aguanta un Byzantine, toque. el Warrior. Aguanta un toque. Ay, ay, ay. Bueno, amigo. La mierda. Conche tu madre. ¿Qué pasa si le pegas a la incorrecta? Te mueres. Yo no Eso estaba ni pasa. viendo. Eso pasa. Te ¿Qué te mueres. dio? ¿Un atrasmo? Un curio. ¿Qué es esto? Ah, esto es la montura, ¿no? Oh, qué weá. Faltaron como 1000 logros. Contract Killer.
Listo. Contract Función Killer. ping.